Dari palanya. Iya. Tubuhin aja Dari pala. pala. Bawa aja bawa. Angkat aja udah, angkat aja. Eh, celana orang mau diapain tuh celana orang? Woi, yang mana? Berat juga. Celana orang mau diapain tuh lah? Emang dia kagak bisa pakai sendiri apa? Ya, kalau dia pakai sendiri kabur. Udah gede juga no, udah jenggotan, kumisan, Sih, kalau dia pakai sendiri kabur. masih aja dipakein. Taruh. Itu celana apa sarung? Oh iya giniannya belum diituin. Oh iya, nah ada ya. Udah ya. Beda ya? Pakai kan bos ya? Pakai nan Rambut. rambut. Jadi orang palanya mana? Udah belum? Pakai ginian. Assalamualaikum. Ya. Udah. Terus, Kang. Pakai yang ini dulu kali. Set, mau ngamen nih. Tuh. Cakep banget tuh. Dapat belum, Dok? Udah. Oh. Wow. Mungkin yang kecil juga dipasang dah. Yang kecil juga. Ini bawahnya. Malam-malam baru dipakein baju. Kasian banget ya. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Ya. Ke rumah lagi. Wah, ilah udah cakep banget dah. Ada ini nanti. Siapa mau? Siapa? Cara penanganan. Oh, cara mesin ondel-ondel gimana, Bang? Ya, silakan hubungi Instagram Sanggar Bangdul di @sanggarbangdul_. Oh, ada YouTube-nya nggak, Bang? Ada YouTube-nya Sanggar Bangdul. Iya. Subscribe, like, komen. Share, jangan lupa. Cakep. Oke, sahabat. Nih. Sahabat kita ini lagi ngapain nih? Buset, itu gesper gede banget tuh, Bang. Bukan main, gespernya tuh gede banget tuh. Karena ini. Kalau mau mesin gesper di mana, Bang? Bikin diri. Oh, pesannya gimana? Pakai KJP apa cash? Oh iya, masuk sini. Wah, elah cakep Dulu banget tentang udah. Bebek banget badannya, bebek. Golok kemana goloknya? Golok. Goloknya. Ini. Eh bang, Buset, ada goloknya juga, Bang. Buset, yang dikasih. Mahal aja. Goloknya ntar aja lah, pagi-pagi ya. Takut diambil sama orang ntar. Buset, kalau kabur orang. Kayak udah ngajak hujan, ngajak hujan mau motor. Baunya gitu. Kayak main anggrek. Ini emang begini bos. Ya udah begitu biarin dah. Udah ganteng dah. Tinggal perempuannya tuh, aduh malu banget tuh. Kagak pakai baju aurat. Bang, anunya mana bang anunya? Anunya tuh mana bang? Iya. Iya. Yang warna kuning. Iya, cakep banget. Tuh, dari atas sampai bawah tuh. Pegang bos. Tuh, sekarang ceweknya tuh didandanin sama Kang Hias. Jasa akuarium. Itu kurang ditarik ya bos? Memang apa memang gitu? Kalau begitu kayak pakai jaket ya? Sweater. Ada antingnya tuh. Antingnya emas 24 karat. Sama apa nih? Sama mutiara apa nih? Dari mana nih mutiaranya nih? Dari laut Hongkong. Wih, cakep banget. Ya itu celananya tuh Dam, bantuin Dam. Awas ntar ada yang keluar. Itu tangannya coy. Nah. Ini ke mana linknya? Agak turun lah. Ini nih. Maksudnya agak bawah loh. Bawahnya ntar. Enggak. Yo, udah siap banget itu. Tuh, udah cakep tuh, udah ada goloknya. Sabuknya. Bah, elah, udah cantik banget dah, ganteng dah. Dah, udah cantik nih. Ya, kecil enggak dikeluarin kan kecil lah. Enggak. Potong.